Nick Durán. Sonido agresivo. Agresivo. Eso es la presencia. Nick Durán. La presencia auditiva de Nick Durán. Nick Durán y sonido agresivo. Directamente desde la capital mundial de los sonidos para el mundo entero. La presencia de Nick Durán y sonido agresivo. Siempre haciendo la diferencia en lo que es la música auditiva para ti. Nick Durán y sonido Directamente agresivo. desde la capital mundial de los sonidos, Ciudad de México. Nick Durán. Sonido agresivo. Directamente desde la capital mundial de los sonidos, Ciudad de México, la presencia auditiva de Nick Durán y sonido agresivo para el mundo entero. Nick Durán.